Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. I tīmata te matatini o te kāhui maunga i te ata nei. Ko te rōpū Manutaki e whakarite ana i te taumata hei piki mā ērā atu kapa o te whakataetae. He kaiwhakawā o mua, he mātanga ki te poi a Ngāmoni Huata, ā, kua tukua iho ēnei pūmanawatanga ōna ki ōna uri i te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. I mauheretia e ngā pirihimana ngā kaiporotēhi tokowhitu i te roto moana o Rotokākahi inapō. Kei aku rangatira nau mai anō ki Pukekura i Ngāmotu, otirā ki Te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025, tēnā koutou katoa. I tīmata Te Matatini o Te Kāhui Maunga i te ata nei. Ko te rōpū Manutaki e whakarite ana i te taumata hei piki mā ērā atu kapa o te whakataetae. I te mātakitaki a Tīmoti Tiakiwai i a rātou. Nō reira Tīmoti, tēnā, kōrerohia mai ngā āhuatanga whānui i kite rā koe i a koe e mātaki ana i ngā kapa i te roanga o tēnei rā. Tēnā koe te manahau, otirā tēnā tātou katoa. Ā, tika anō hoki tāu, ko te manutaki tērā i kawe, i whakatau i taua mānuka ki ngā kapa, ā, i nui, i nui te marina o te tanata, te marina o ngā kōrero mai ia kapa i tū i te ata nei, ā, āpiti atu ki tērā, ko te kap, ko ngā kapa e kōrero ana mō ā rātou mate, inanahi i te pōhiri i kite ake tātou, ā, i te kawe mate i ngā kapa e kawe ana i ō rātou mate, i ō rātou whakaahua ki reira, ā, i tēnei rangi, ā, i puta ko nā waiata, ā, i kite tātou i ngā whakaaro o nā kaitito, i te wairua o nā kapa i marini katoa i runa i te atamira, ā, ko tētahi anō hoki, ko te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti me tā rātou kaitātaki o mua, a Ricky Mītai. Heoi, Hei whakakōpani ake, hei whakawhānui ake i ēnei kōrero whakarono mai ki tēnei pūrongo. Ko te nau o te mamae e pākikini nei. I nā kapa o te rangi nei e mahara ana mo nā taonga o te mate. Nā taonga o mahara, o manawa anō hoki. Inā koa me Ōpōtiki mai tawhiti. They've done Whakatōhea proud. Um, but yeah, it's, it's hard not seeing my son there. But um, you know, we carried on, we did what we had to do. He wāhana anō hoki mō Kīngi Tūheitia. Ko tōna narohana i ronohia horapa ana i te kaupapa. Rātou te take kua ara ake ngā mea kaupapa pēnei i runga i te mata o Aotearoa i ngēnei rā. Ka nui te aroha ki a rātou te hunga tito i aua waiata, ka tika me maumahara ki ērā tāngata rongonui. Ātaahua, he ātaahua te hoki mahara ki a rātou. Ki ngā tīpuna anō hoki. I kite i te kaha putu o te wairua te mamae mai nā kapa. Nō reira, āpiti atu ki tērā, ko nā waiata o te Kīngitana, ā, kātahi anō ka oti, ā, ko ngā uri o te tumuakitana o Ngāti Hauā, ko te tīma o te pae kahurangi. Tiro atu ana ki āpōpō, kua piki anō nā kapa, ko nā kapa kei te, kei te kite au i ō rātou kaitautoko, arā, ko nā kapa pērā i a Te Anitū, Te Iti Kahurangi, ngā tūmanako me ētahi o nā kapa nui rawa atu o te motu, nō reira, ko tēnei rangi he rangi ātaahua, Ā, hei āpōpō kāre kore he rangi ātaahua anō te manahau. Kāre e kore, Tīmoti, e mihi ana ki a koe. Tika tāu, e rangi ātaahua tēnei rangi, ā-huarere, ā-kapa haka, kāre e kore, ka pērā anō āpōpō. Ka mihi ki a koe, Tīmoti, tēnā koe. Kāti hā e te iwi, he kaiwhakawā o mua, he mātanga ki te poi a Ngāmoni Huata, ā, kua tukua iho ēnei pūmanawatanga ōna ki ōna uri i te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Kātahi anō hoki a Tūhourangi Ngāti Wāhiao o Te Arawa waka ka tū ki te whatārangi o te Matatini, arā, kei kō atu nei i ahau, ana, i reira rātou e tū ana i kō tata nei, i tō rātou taha a Hārata Brown i te ata nei. Hārata, i pēhea rā ō rātou kare ā-roto i te ata nei i mua i tā rātou tū ki te mura o te ahi i kō tata nei? Ko te wairua i rāngona e au i te wā i te whakariterite tēnei o ngā kapa o Te Arawa arā a Tūhourangi, Ngāti Wāhiao ko tērā wairua nē? Patua, mō te hemo tonu atu. Hit it. Me te mōhio hoki, ā, ko te kaitātaki o te kapa nei ko te mokopuna tonu a tērā o ngā tautōhito, tēnei mea te poi, Ana, ko tana mokopuna, te mokopuna a Ngāmoni koia ko Tiahuia Rōpitini e tātaki nei tēnei o ngā kapa Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Ka tino pai rawa e Toruwha. He kawe i te mate o tōna kuia. Māu mai a koe mā. Ki te papatūwaewae o tōna kuia. Koia ko Te Matatini. Ko au te reanga tuatoru o te whānau, kua tū hei kaitātaki mō tō mātou kapa, nā reira he mahi ā-wairua tēnei haepapa. Mōku i tēnei tau. Koinei te wā tuatahi kua ārahi a Tia Huia i te kapa. Ko ngā pūkenga me ngā rauemi me ngā taonga a kui mā, koro mā heke mai i roto i nā whānau. Ā, ko nā taonga kei a Tiahuia i tēnei wā he mea tuku iho. A ki te mura o te ahi, auahi ana e. Ka kupu maha ki te atua ukiuki nana kau heke. Ko te taera o Tūhourangi, ko ngā reo waiata, ko ngā mahi poi, ko te taera o ngā tāne, ko te tū kakara, ko te tū taua anō hoki, ko te ope taua, ā, Arā te ingoa o tō mātou pā, te whakarewarewatanga o te tūnga o te ope tauā o Wāhiao. Nā konā pea i pērā rawa ai tā mātou momo tū, nā te, nā te ngāwhā tonu. Hū tonu nei, kaha tonu nei. Tipu ake a Tia Huia me tōna tungāne. Ko rāua ērā e whakatinana nei ngā taera o Tūhourangi Ngāti Wāhiao, heke rawa mai ki te whānau. Ko te whaea keke a ngā moni, ā, koia tētahi momo, he momo ia, ā, mai mai anō ia e kaha penapena nei i a māua ko Tiahuia, i a māua e tamariki tonu ana, ā, ki te pupuru ki ngā tuku ihotanga o te whare tapere. Me te tōmina nui kia eke ki te matangirua. Kua hoki mai ki roto i ngā whero, ngā pango me ngā mā, ā, āe, kua. Kawea mai i te kawe mate o Nan, mā te ao wairua tonu e tohu, ā, mā ngā kaiwhiriwhiri anō hoki e tohu. Ai marika, kino te haere. Ana, ko tērā o ngā hiahia, tērā o ngā tūmanako nui kia eke ki tērā o ngā taumata, arā, ko te matangirua, me te mōhio hoki i te matatini kātahi anō ka hipa kīhai tēnei kapa nō Te Arawa i eke ki tērā taumata, ana, ko tērā kōrero tonu, nē Scotty, ko tērā kōrero tonu kei ngā ringaringa o ngā kaiwhakawā i ai ana. Tika marika tēnā kōrero Hārata. Ka mutu, ko te katoa e mateinaina ana kia whai wāhi rātou ki te matangirua. Ka mihi ki a koe Harata Brown taku tuahine i ēnā mahi nui āu i tēnei rā. Mai anō rā e te iwi, kei konei hoki, kei te ao o te matatini nei a Pōtaka Maipi tā tātou kaikawe kōrero e āmiomio haere ana i te takiwā nei o Pukekura. Tēnā me whakawhiti atu tātou ki a ia inaia tonu nei. Pōtaka, e te tuakana, kei hea koe e hoa? Kei waenganui au i te matatoru o te tangata, i ngā kaimātakitaki, waimarie au kei taku taha ko tētahi o ngā kanohi rongonui o te ao Māori, kanohi rongonui o te ao haka, ko Ria Hall tērā, nō reira, tēnā koe tuahine. Tēnā koe tungāne. Nō reira, koinei te rā tuatahi, ō whakaaro? Oh well, kua tīmata tā tātou kaupapa i runga i te taumata e hiahiatia ana e tātou. He nui te koa, he nui te hari, kei te kite ahau i te hunga e tino hīkaka ana ki te mātaki i ō rātou kapa, nā reira e mihi ana ki a tātou me tā tātou kaupapa. E, mō ngā kapa katoa, pērā i te kapa toa, kua roa koutou e whakangungu ana, whakaharatau ana, pēwhea tērā i roto i te wā o te raumati? Ehara i te mea i whakaharatau mātou mō te wā roa, roa, ā, ono wiki noa iho mātou e whakaharatau ana i te tai rāwhiti me te kaha whiti mai o te rā. Ā, hoi anō rā, ko, ko tērā te, tētahi o ngā tino mea e ngākaunui ana e mātou, ko tēnei mea te whakakotahi i te wā o te raumati, kia ahatia, kia haka i ngā mahi a Tānerore. Āe. Nō reira, kua roa nei koe e whakatā ana mai te kapa haka, kua hoki mai koe ki runga i te papa, he aha ai? Ā, i runga i te karanga o taku tungāne, a Rob, ā, rāua tahi ko Syl, ā, i runga anō hoki i te mōhio, ā, he, he ngākau nui, e ngākau nui ana ahau ki tēnei mea te haka. Ahakoa roa te wā e, e ngaro ana ahau i te papa whakatū waewae, ā, kei konei mātou, ā, e, ā, e aha, e, e tarakihana ana i runga i te atamira, hoi anō, ā, he, He mea nui tēnei, te hoki mai, te hoki pēnei mai ki roto o Taranaki, otirā ia ki runga i te papa whakatū waewae. Nō reira, katahi anō ka mutu te kapa haka o te pae kahurangi, tutū ana te puehu, tika ana tērā? Tika, rawa atu. He rawe te kite i a rātou, he rawe te kite hoki i ngā kapa katoa kua tū i te rā nei, nā reira e mihi ana ki ngā kaihaka katoa. E rua ngā rōpū Nui rawa, me kī ngā toa o mua, ngā toa, ngā kapa i eke ki tērā taumata, ko te, ko Te Whānau Apanui tētehi. Āe, and kua tae mai mātou ki te tautoko i tō mātou kapa tuākana, Te Whānau Apanui tērā, me ngā kapa katoa o te rohe, rohe o Mātaatua. Āe. Nō reira, ka hoki anō ki a koe, kei a koe, Scotty. Tēnā koe Pōtaka e mihi ana ki a kōrua tahi ko Ria. Hoi anō rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga i mauheretia e ngā pirihimana ngā kaiporotēhi tokowhitu i te roto moana o Rotokākahi inapō. Kia mau tonu mai kia rongo ai koutou i ngā whakamārama mō tērā kaupapa. He tīmi hoki mai anō ki te Matatini o te Kāhui Maunga 2025 i konei i Pukekura. Kua waimarie tātou, ka rangatira tātou i te taenga mai o tēnei o ngā mātanga haka o mua, o nāianei, kare kore, o āpōpō anō rā hoki Mataia Keepa, mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe me ngā teka e puta ana i tō māngai i tēnei rangi nei, tēnā koe. E hoa, kare koe e tū ana ki te atamira i tēnei tau. Kei konei koe e mātaki ana, engari e mokemoke ana koe ki tēnei ahurea i tēnei wā nei? Ā, i āhua meke aku karu e rua e te mokemoketanga inanahi, i taku taenga mai ki konei. Engari i te wā o te raumati o te pāinaina, kāore paku mokemoketanga ki tēnei mahi. Engari i ahau ka mātakitaki ake i ngā kapa e noho atu ana e titiro ana, Ū, kua taea pea e au tērā, ā, kua taea pea e au tērā, ā, heoi anō, ā, kei konei e, e tangi meme ana ki te korenga ōku i reira, inā. Ka tae anō tāua ka mātaki i ō tāua whanaunga o Tūhourangi Ngāti Wāhiao, Wāhiao ki au nei, ahau nei, ahakoa nō Te Arawa ahau, kāre au e kōrero ana mō tōku ake reka, engari e kī ana ahau, i runga anō hoki i taku Mōhio ki te kapa haka i roto i ngā tau, ko rātou tētahi kua pūrero ake i roto i te roanga o tēnei rā pēhea ō whakaaro? Āe, ka kīia hoki e whakahīhī mō tēnei kōrero, engari me mihi e ai tō rātou kounga i tēnei rangi nei, ko tētahi o ngā rerekētanga i roto i ngā tau, ā, i reira ōna ākinga rawatanga, ā, taha ki te reo, taha ki te aha, taha ki te aha, engari tino tau rātou i tēnei rā. E whakaaro ana ahau, āe rānei, kāo rānei, he nuka tēnei nā rātou? E aua, ākuanei tātou ka kite, engari me mihi e ahau, Te aranga mai o ngā tētē kura, tīahuia mai, taha ngāwari mai. Ā, ko rātou e ārahi ana i te kapa i tēnei wā, me te aha, ā, me mihi, ā, te pai o te kapa i tēnei rā. Ko ana koe i kōrero koe mō te reo, te taha ki ngā titonga. Kua āta noho au ki te whakarongo ki ngā kupu o ngā titonga a tēnā kapa, a tēnā kapa, a tēnā kapa. Pē ō whakaaro, ki au nei, kāre e tino eke ana ki te taumata e tika ana kia kīia he tohunga ki te tito. Me te takoto o ngā kupu ki runga i ngā manawataki o tēnā waiata, o tēnā haka. Pē ō whakaaro ki te āhua o ngā titonga me ngā kaupapa i roto i ngā titonga i tēnei tau? Āe, me, me mihi au i te panekiretanga, nā te mea nāna kua whanake nei te reo Māori. Engari i roto i te papahorotanga o te kaupapa, e kimi ana a Ngā Manu Kāewaewa kei hea tētahi peka hei nōhanga mā rātou e whai wāhi mai ai a te reo kounga ki ētahi o ngā titonga. Ā, kei reira hoki ētahi tiriki, kei reira ētahi nuka, Mehemea ko te wāhi ki te reo kāore i te pai, e, toro atu ki ngā tīmoti, nē? He uaua ki ēnei kaiwhakawā te poromāka i ngā titonga a tīmoti. Nō reira, me ako koe i te kēmu, nē? He kēmu katoa ēnei mahi, ā, mau rākau mai, titonga mai. Engari, ahakoa pēhea, i roto hoki i te ao whutupōro, te ao aha, kei reira ētahi wāhi hei whakawhanake mā ētahi kapa me te tūmanako anō, ka māia ētahi kapa ki te kī, ā, me, me whakapakari e mātou te taha ki te reo. Nō reira, ki a koe ka titiro whakamua, Me ō pūkenga matakite e mōhio ana au kei a koe, ko wai ngā, ngā kapa ki ō whakaaro, ētahi o ngā kapa ki ō whakaaro ka matangirua a te Rāhoroi e tū mai nei? Ā, ahakoa kāore anō a Te Pou o Mangatāwhiri kia tū, kei reira rātou kei te taumata tūtutu kaurewa i roto i ngā tau, nō reira kāore kore ka eke hoki rātou ko ngā whānau Apanui, ā, i pai ki ahau a Tūhourangi, engari he whakataetae kapa haka tēnei. Ā, ehara i te mea ko ngā kapa katoa kei konei kei te kapa haka. Ko te kapa haka ki ahau ko ngā mea pēnei i a Whakaue, i a Pāriha, nō reira e tūmanako ana ka rekareka ki ngā kaiwhakawā tērā taera e hoki mai ai ētahi o te kura tawhito ki roto ki tēnei ahurea o tātou. Tika marika. Āhea tātou kite atu ai i a koe ki runga i te atamira? Ā, aua, aua, engari, ā, i tēnei wā ki ahau, me hoki ki ngā kōrero a Pou, Ā, kāore a Tamira i tū atu i te marae. Akene pea me whakatū koe i tō ake kapa e hoa. Kua hono ētahi o mātou ki a koe. E mihi ana ki a koe Mataia, tēnā koe i ēnā, i ēnā kuru pounamu. He rawe ēnā kōrero hai whakarongotanga mā te iwi e mātaki ana i te karere i tēnei rā. Tēnā koe, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. E hoa mā, ki tētahi kaupapa i waho atu i te Matatini, i mauheretia e ngā pirihimana ngā kaiporotūhi tokowhitu i te rotomoana o Rotokākahi inā pō ko te pūtake, ko te puehu E tū haere nei i te hiahia kia whakatūria he pūnaha parahamuti tata ana ki ngā wāhi tapu o taua roto moana nō te iwi i te rohe o Te Arawa, o Tarawera. Nā, ko tōna 80 pirihimana i tae atu ki te hūnuku i ngā kaiporotēhi engari kāore ngā uri o ngā hapū i tūohu, ana, ka waiata rātou i roto i te rangimārie hei whakaatu atu i tā rātou whakahē i te pūnaha me te taenga atu o ngā pirihimana. Anei, kei a Lineni Tuitupou ngā whakamahuki. Tūtū te puehu inapō nā te kuhunga atu o ngā pirihimana ki roto kākahi, ko te whakahoutanga o te mahi i te waipara o Tarawera. E 100 pirihimana haramai ki tēnei whenua and whakaiti te mana o taku tupuna, te mana o te whānau. E whitu o ngā kaiporotu i mauheretia inapō nā te haere poka noa me te korenga o rātou i wehe. The seven that were arrested, they were released soon after and trespassed from the site, so if they do choose to come back then they may face court action perhaps. I tū kaha te iwi i roto i te maungārongo me te waiata i waenganui i te whakaara o te riri. Our whānau were singing, they were practicing their mōteatea and then for the police to come in ruthlessly and violently pulling them away. E tohe ana ngā kaiporotū ka raru nui te paipa i a Rotokākahi, ā, he wāhi tapu ki a rātou. The police have now created a wide gap between our relationship that we have with them and the Rotorua Lakes Council because we don't have any trust for anything that they say. Kua tonoa e rātou ki te Kōti Taiao i tērā wiki tonu, ā, ki te whakawā i tēnei kaupapa. Nō reira, mōku ake, me tatari te kaunihera. Ka whai tonu te mahi ture e te Poari o Roto Kākahi ki te tohe i tēnei kaupapa, engari hei tā te Kaunihera ka whai take hei tiaki i te roto. We have implemented a number of specific measures such as double sleeving the pipe under the stream and that has alleviated a number of the concerns. I'll acknowledge that not. all the concerns are going to be alleviated, but we have worked cooperatively towards. Me mahara mai tātou, tērā pea ko tēnei he tauira, ā, mō ēnei ture hou o te ture whakahohoro, arā, ko te fast track. Nō reira, tērā pea ka noho whenua Māori katoa puta i te motu mō ēnei take. Nā. Ka haere tonu ngā mahi ture me ngā mahi waihanga ki roto kākahi i raro i te haumaru whakahere. Leneni Tuitupou, Te Karere. Ki te whutupōro, kua eke panuku anō te kapa mamaku i te whakataetae takiwhitu i Vancouver, Kānata. Koinei te tau tuatoru karapipiti kua angitū rātou. I haukerekere rātou i ngā ito mai rānō i a Ahitereiria i ngā whiringa whāiti 29 ki te 10, kātahi ka tino haukerekere i ngā wāhine nō Whīti i te whiringa toa 41 ki te whitu. Nā reira, he taumata whakaihuwaka anō kua whāia e ngā mamaku. Love coming here to Vancouver, be one of our most favourite stops, so just appreciate everyone who comes out to support us. Um, yeah, it's nice to get the win here again. Manohi anō ngā tāne, ahakoa i toa whakaihuwaka rātou i Vancouver i tērā tau, i hinga rātou i a Piritananui i tēnei tau nei i te tākaro mō te tūranga tuarima. Nō reira e te iwi hei muri ake i te whakatā poto ka tirohia ake ngā huarere o te wā. Kia mau tonu mai. Tātou. Whai nō reira te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere kei mua i a tātou. Ranginui koe. Kāti e te iwi, koinā tā te karere i te matatini o te kāhui maunga i Pukekura, ngā motu mō tēnei rā. Me mātaki anō āpōpō kia rongo ai koutou, kia kite ai koutou i ngā nekenekehanga I konei, ko te pou o Mangatāwhiri, kātahi anō ka eke ki te whatārangi. Kei te whakawhiti anō au ki a Hongere tuarua i āianei e mihi ana. Kia ora koutou katoa. Ko te reo.